Nizere ko mukomeje kugira impagarike n'ubugingo aho muherereye hose. Nanjye rero ninjiye makuru agezweho muri aka kanya, ni mu nyemerere aya makuru tudatinze cyane tuyahereye kuri tombe imaze kuba ubu tuvugana. Amakuru agera ku Ibendera TV yihutirwa cyane nyuma y'uko kuva mu rukerera rwo kuri uyu munsi iriwe imirwano ikomeye cyane hagati y'abarwanyi b'intare za Sarambwe n'abarwanyi bo ku ruhande rwa leta ya Kongo. Ni imirwano biriwe bagundaguraniramo mu bice byo muri teritwari ya Fizi, ni muri Kivu y'Amajyepfo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abarwanyi b'intare za Sarambwe bashaka kwinjira cyangwa se guharura inzira yerekeza mu mujyi wa Baraka. Abarwanyi bo ku ruhande rwa leta ya Kongo nabo barimo kurwanira gusiribanga cyangwa se gufunga iyi nzira yatuma abarwanyi b'intare za Sarambwe binjira muri uyu mujyi wa Baraka. Ariko kandi ibimaze kurangira abarwanyi b'intare za Sarambwe bigaruriye agace ka Kabembwe, n'agace gakomeye cyane. Amakuru avuga yuko ari agace kegereye uyu mujyi wa Baraka muri Kivu y'Amajyepfo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Amakuru akavuga kandi ko uva muri aka gace ka Kabembwe werekeza mu mujyi wa Baraka n'ubundi hatari intera ndende. Ibi bibaye nyuma y'uko abarwanyi bo ku ruhande rwa leta ya Kongo n'abarwanyi b'intare za Sarambwe bakomeje guhangana abikomeye cyane muri iyi mirwano ikomeje kubera muri Kivu y'Amajyepfo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aka gace rero uburyo kigaruriwemo bivuga yuko abarwanyi b'intare za Sarambwe babaye nk'abagota abarwanyi bo ku ruhande rwa leta ya Kongo n'ubundi bari bahanganye muri iyi mirwano. Amakuru akavuga yuko bwana cyangwa se generali Byamungo ariwe watanze amabwiriza ndetse akaba yayoboye urugamba rwo kwigarurira aka gace. Nkwibutse ko ibi bije nyuma y'uko abarwanyi b'intare za Sarambwe bigaruriye utundi duce dushya tugera kuri turindwi. Amakuru twagiye tuyagaruka mu makuru twabagejejeho amasaha atandukanye y'uyu munsi. Kugeza ubu tuvugana rero abarwanyi b'intare za Sarambwe bakaba baragiye mu gace ka Kabembwe nyuma y'imirwano ikomeye n'ubundi yongeye kubahanganisha n'abarwanyi bo ku ruhande rwa leta ya Kongo. Nshuti bakunzi ba Ibendera TV, tuvuye muri tombe rero ni munyemerere tumanuke n'ubundi dufungire Gipupu. Drone itazwi yagabye igitero simusiga muri Gipupu. Haravugwa impfu nyinshi mu ngabo z'u Burundi n'abarwanyi ba Wazalendo. Ibi rero byabaye mu ijoro ryarayerekeye, ni ukuvuga ijoro ryo kuwa kane rishyira kuri uyu wa gatanu. Amakuru aturuka mu gace ka Gipupu ni muri teritwari ya Mwenga muri Kivu y'Amajyepfo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aravuga ko habaye igitero gikomeye cyagabwe na drone itaramenyekana neza kibasiye ibirindiro byari birimo abasirikare b'u Burundi bafatanyije n'imitwe ya Wazalendo ndetse n'abarwanyi ba FDLR. Amakuru agera ku Ibendera TV avuga ko iki gitero cyateje igihombo gikomeye mu basirikare bari bari hafi ahangaha muri uru rugamba, aho bivugwa ko abantu benshi bahise bahasiga ubuzima. Icyakora kugeza ubu ngubu nta mubare wemewe n'inzego z'ubutegetsi cyangwa iza gisirikare urashyirwa ahagaragara. Umwe mu baturage baherereye ahangaha waganiriye n'itangazamakuru yagize ati: haraye habaye ibintu bidasanzwe. Drone yateye ibisasu ahari abasirikare benshi b'u Burundi bari muri Gipupu, benshi bahasiga ubuzima. Uyu muturage yakomeje avuga ko Gipupu yari yafashwe na twirwaneho mu cyumweru gishize, ariko nyuma uyu mutwe uza kuhava nta mirwano ibaye muri gahunda. Bivuga yuko
ngo yabaye gahunda yo gusubira inyuma mu mirwano cyangwa se mu buryo buri strategike bijyanye n'urugamba. Ibyo byatumye rero abasirikare b'u Burundi n'abarwanyi b'imitwe ya Wazalendo n'abarwanyi ba FDLR bongera kwisuganyiriza muri aka gace mbere y'uko iki gitero cya drone kihatera kikabibasira mu masaha y'ijoro yaraye ritambutse. Undi mutangabuhamya wavuganye n'itangazamakuru yavuze ko icyo gitero cyari gifite ubukana buremereye cyane. Yagize ati drone yaraye irashe mu gipupu nabi cyane, hafi aba avuga ko nta musirikare w'u Burundi warokotse muri icyo gitero, nako kandi ngo niba hari n'abarokotse ni bake cyane, abandi ngo abanabashije kurokoka ngo ni za kajorite, dore ko n'ubundi ngo abashoboye guhunga bo bahise berekeza mu gace ka Mwenga. Aya makuru kugeza ubu ngo arajya ahagaragara mu gihe tubabwira yuko muri bice byo muri Kivu y'Amajyepfo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'ubundi ikijyanye n'imirwano ikomeje gukomera ku rwego rwo hejuru. Amakuru aturuka mu baturage bo muri aka karere akomeza avuga ko twirwaneho hariyo igenzura agace ka Gipupo n'inkengero zako nyuma y'uko ingabo zari zihari zihavuye inyuma y'iki gitero cyahagabwe. Nshuti bakunzi ba Ibendera TV, dukomeje n'aya makuru, nyemerere twerekeze muri teritwari ya Masisi, ubwo twanyarutse twageze muri Kivu y'Amajyaruguru. Imirwano yongeye kubura hagati y'abarwanyi ba Wazalendo n'abarwanyi b'intare za Sarambwe. Abaturage bakaba bakomeje guhunga ingo zabo. Ni imirwano yongeye kubura mu ijoro rya rikeye rishyire kuri wa gatanu tariki 24 Nyakanga muri uyu mwaka. Ni hagati y'abarwanyi ba Wazalendo n'abarwanyi b'intare za Sarambwe. Ni imirwano yuburiye mu gace ka Masisi Centre muri teritwari ya Masisi mu ntara Kivu y'Amajyaruguru muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nk'uko amakuru atangwa n'abaturage batuye ahangaha muri aka gace abivuga, ngo imirwano yatangiriye mu duce twa Kani na Rona mbere yo gukwira no mu yindi midugudu ihegereye. Amasasu y'intwaro ziremereye n'izoroheje yumvikanye no hafi y'uruzi rwa Mutiri, hafi y'ibitaro bikuru bya Masisi. Ibintu byateye ubwoba abaturage benshi bagatangira guhunga. Amakuru aturuka ahangaha rero avuga yuko kugeza ubu baguye muri iki gitero abatari bamenyekana, icyakora ngo imibare ikomeje kubarurwa kubera ubukana bw'imirwano. Abaturage benshi bahise bahunga, bamwe bakaba bahungiye mu amashyamba, abandi bahungira mu bice bitandukanye bya Masisi, abandi bakaba rero kugezana n'ubu ngubu bakirimo gushaka aho bikinga. Iyi mirwano ibaye nyuma yindi yabereye mu minsi ishize mu bice bitandukanye nabyo biherereye muri teritwari ya Masisi. Kugeza ubu rero ibintu bikaba bikomeje gufata intera yo ku rwego rwo hejuru muri bice byo muri Kivu y'Amajyaruguru muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nshuti bakunzi ba Ibendera TV, munyemerere nongere mbibutse niba wamaze kugera hano nkundire nkorere like, kuraza kuba ugize neza cyane niba ari bwo bwa mbere uhageze, kandi nkorere subscribe uraza kuba ugize neza cyane. Ndahamagarira kandi wowe udukurikira ari ubwa mbere n'ubundi gusiga igitekerezo, hanyuma ubundi tugakomeza tukajya dusangira aya makuru. Niba kandi udukurikiye ari ubwa mbere mu gukora subscribe, wibuke no gukora kuri ako kantu kameze nk'inzogera kugira ngo butaha amakuru agiye kwizanira udatakaje umwanya wo kujya kuyashakisha. Twerekeje mikrofone ya Ibendera TV muri Warikare. Abagabo bitwaje intwaro bataramenyekana neza abagabye ibitero bikomeye cyane mu baturage ba Banabangi. Ni muri Warikare muri Kivu y'Amajyaruguru muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Amakuru aturuka mu baturage bo muri Banabangi ahangaha aravuga ko n'ubundi bakomeje kuba mu bwoba bwinshi.
ibintu ngo byabateye impungenge z'umutekano nyuma y'uko abagabo batandukanye bitwaje intwaro bataramenyekana bagabye ibitero muri aka gace. Kugeza ubu rero bikaba bivugwa yuko ngo abaturage bahangaha umutekano wabo ukomeje kuba mu kaga n'akangaratete, nk'uko byatangajwe n'ubuyobozi bwo muri aka gace. Ngo aba bagabo bagaragaye cyane cyane mu misozi ya Miyanga yo mu mudugudu wa Tanganyika, Inseke mu mudugudu wa Baniyubi, ndetse no mu gace ka Misima ni mu mudugudu wa Banakabutwa. Kugeza ubu ngubu abaturage baratabaza, baravuga ko abari mu bwoba bukomeye cyane, bagasaba inzego zibishinzwe kubarindira umutekano, kubera yuko n'ubundi ngo ubuzima bwabo buri mu kaga no mu kangaratete. Mu bice byinshi bya Banabangi abaturage baravuga ko batagikora ingendo bajya mu mirima yabo nk'uko byari bisanzwe, kubera gutinya ko bahura n'abo bagabo bitwaje intwaro bakabagirira nabi. Ibi bikomeje kugira ingaruka zikomeye rero ku buhinzi, ari nabwo butunze benshi mu miryango myinshi yo muri aka gace. Abaturage baravuga ko niba nta gikozwe vuba bashobora guhura n'ibibazo birimo n'inzara, kubera yuko ngo ntago barimo kubasha kujya gukora ibibateza imbere. Iyi teritwari ya Walikale ni imwe muri teritwari zikunze kuberamo imirwano, ndetse ni nimwe mu zikomeje kwibasirwa n'ibibazo by'umutekano muke uterwa n'imitwe itandukanye yitwaje intwaro. Mu mezi ashize abaturage bahuye n'ibitero bikomeye, ubwicanyi, ubusahuzi ndetse no guhunga. Guhunga bya hato na hato, ibintu byatumye ubuzima bw'abaturage burushaho kuzamba no kugana aharindimuka. Imiryango ya sosiyete sivile iramagana ibi bikorwa by'ubugizi bwa nabi, igasaba ubuyobozi ko bukwiriye kugira icyo bukora kugira ngo butabare aba baturage mu maguru ya vuba cyangwa se mu maguru mashya.